Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tɩ pʋʋs n be ne d mabisa fãa kɛb gilli n sɩɩbdo émergence de l'islam põe ne tɩ d paama taab rũndã n na n yõs yõnse tʋʋm nins sẽn zĩnd kʋdgo wa rasmã naasa sẽn sɩng ne le 28 décembre n na n tall n tɩ tãage décembre kiuugu rasem 61 yaa bõe zĩnd kʋdg tɛka kelg tõndo la y kol tõndo kala bilf bala bũmb ning sẽn zĩnd m kʋdga yãmb na n paama la émergence de l'islam point net zugu, donc kala nin-kamsg pʋgẽ ba d ra pʋlma taaba tɩ kala bilf bala na n wegsa kɩbɛ wã pipiid na n deng n kẽngame tʋʋmda pagb raare musma sunita taoor dãmb zĩnda beene n zẽgs pa koese wa Alagi Suleman Zidnaba bãmb zĩnda beene n yaa musma sunite président compte bureau régional la taoor soaba n yaa président compte bureau régional la bɩ tɩ na taab n kelga Alagi Zidnaba n zĩnd beene n vẽnegd b sũ-noogo a ne tʋʋmda émergence de l'islam n zĩnd beene bɩ tɩ na taab n kelgba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sɩd yaa sɩda pʋʋr soaba Wẽnnaam barka neb sẽn yol sẽn kõ tɩ tʋʋm kãngã tõog n sɩng sã dasma naase n wa tãag rũnnã sẽn yaa saaba tɩ d loog ne alhamdulillah. Wẽna kell n yɩlemsa taaba yaa sũ-noogr wʋsgo ne yel-kãngã sẽn n yɩ wã la d mime tɩ yel woto buudã sã n mi n wa yɩ sãmb ka be tɩ yaa neb n yik n yaase Wẽnd sõngrã poor tɩ tʋʋmdã tõog n yaa n yaase ne yɛl fãa gill chape sẽn sõm tɩ yɩ wotone wã tɩ nebã yaasa ne a neb arzɛgse la pãense la bãngre. Tõnd na n kosa Wẽnnaam n kõ bãmb dãmbã fãa gill chape tɩ wẽna rol b yel-sõma tɩ parce que mouvement sẽn ne tʋʋmã wã pʋgẽ tʋʋmdã yembre la adaane wã wilgame tɩ yã wã mengã a bul n pidame n yis zĩig sãnna tõnd sẽn mi n yãtẽ bõe yĩnga zĩig wʋsg fãa mi yaa dĩinã yell bala la b ra reng n maan séminaire dãmbã pʋʋse la mouvement sẽn ned bureau régional national la lebgame n gese tɩ rɩlame tɩ paas tʋʋmã wã me yɛla bõe yẽ yaa sabab tɩ sagl kãens tõogame n nafe n paam biisi sã n yaa nin-kʋdg kaane tɩ b maana tʋʋmdã n wilg nebã sẽn na n wʋbi b ɩ-maoongã to-to n leb na n wilgba neng ninga b sẽn na n tõog n wubi sã n yaa neb yõe to-to sẽn yaa tʋme n paam halala n dɩ la b tũ Wẽnna. Donc yaa yẽ yaa sũ-no-kãnga n wa n tɩ président national Omar Zũngrãna bõe tɩ tõnd wa représentant b ka ne sẽn miki tɩ tʋʋm kãsenga sẽn kõ fédération n be wogdgo tɩ bãmb meng pa na n tõog n zẽk b naoore. Président wã loogr poore d paamda d karen-saam kãsengã Sheikh Hussein Koala bãmb zĩnda beene n zẽk koeese d karen-saamba doctor Kĩndo yʋʋr yĩnga tʋʋmda pagb raare yaa bõe tɛm la b sẽn yãk n kõ wa séminaire a rasmã n naasa b sẽn dɩk n taas lislaamba d karen-saamba Sheikh Hussein Koala a na n yõnsa yẽnda n taas tõndo la b ka tek beene tɩ b sãagame taoore n na n wilgi wa bark pʋʋsgo b sẽn na n pʋʋse d mabisa fãa kɛb yelli zem tɩ yaa ligd rãmb sẽn dɩk b ligd pãng n sõnge zem tɩ yaa naam neb sẽn dɩk b naam n sõnge zem tɩ yaa bãngre zem tɩ yaa yõog pãng neb sẽn wa n yãnese ãdem-biisã na n paam gũudum yɛla buud fãa na n kẽn wa sẽn segde d karen-saamba Sheikh Hussein Koala a paada ka ne zẽkd koeese n pʋʋsd d mabisa fãa kɛb gilli kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le kõd sẽn le wate bɩ tɩ na taab n kelgd karen-saamba Sheikh Hussein Koala émergence de l'islam point net zugu. Alhamdulillah, yaa sɩda rõnda yʋʋmda Wẽnnaam bʋʋme tɩ kʋdg kaane formation islamique tõogame tɩ yaa vug 14 n soaba la gom-zʋrã ning sẽb yãk n zĩnd rasmã naasã pʋga a wilgame tɩ yaa bõe salafisme yelle السلفية كشف حقائق ودحض أباطيل. Salafisme ad wʋmda yʋʋra tɩ sã n na me gomdã pʋgẽ vẽenem ka ye sã n na me tara lamda sik n be be sã n na nan pa wʋma ye la bũmb sãn tar n bala a na wa wʋma lame rẽ n ket tɩ tɛm kãngã rõnda salafisme yelle n na n tõog n vẽneg sɩd wo sɩd sẽn be pʋgẽ la vẽenem kõbg toor-toore la leb n tus n zãage rõdga la pʋ-yagbo la yel-vɩɩdo sẽn wa n tog n be salafisme pʋga donc gom-zu-raoogã yɩɩme tɩ yaa woto wilgame tɩ bõe tɛm kãngã zuga wilgame tɩ f maan karen-dãmba a yaa buko tãabo buko yembra yaa wala karen-dotẽ wã yã karen-saamdãmb ninsi n zãad b karen-biis karen-dotẽ. Bãmb me paama sõsga gom zutu n tar tõk n ne yõ. A yiib n soaba yaa d ma-bi-pʋgsa, bãmb me talla sõsga ne karen-saam-dãmb kobg toor-toore n tar tõkre ne reng taoor dãmb pagba, salafismã pagba, bãmb me sẽn tar yẽlsg dĩinã pʋga. Yẽ loogr poore yaa karen-saam-dãmba, bãmb me talla sõsga teere kãsengã pʋga ne nebã fãa gilli. Yẽ sɩngda wa la n sare n na n kẽng wala yʋngã 22 heures tɩ daar fãa yaa karen-saam-dãmbã yiibo. Donc d pɩʋʋgame karen-saam kãsengã, Docteur Mohamad Ishaq Kindo. Yẽ loogr poorẽ, a Sheikh Hassan Soore, bãmb me pɩʋʋgame n kell n paase. Yẽ loogr poorẽ, wilgem tɩ Docteur Musa Nabalum, yẽ me kõn vẽenem. Yẽ loogr poorẽ, leb mikame tɩ tõnd menga Hussein Koala, tõnd me le pɩʋʋga beene. Yẽ loogr poorẽ, d karen-saam kãsenga, Docteur Ahmad Sawadgo, bãmb me leb n pɩʋʋga sõsgo ne salafismã Burkina kaanẽ n wa tog n kõond karen-saam kãsenga, Docteur Mohamad Ishaq Kindo, yahfazuhumullahu jamian. Ne bãmb me sẽn wa n pɩʋʋg n kõ yõod wʋsgo la b leb n le masaala sẽn ta tõkre ne dĩinã vẽnegre. Tõnd sẽn tõe n zẽ koɛɛg n bool d menga la d bool d ma-biisã fãa gill sẽn zĩnd b kaanẽ wã n kelg sõsg rãmb toor-toore n tar tõk ne wala gom zurã kãnga. Tõnd boond b lame, yãmb kelgame, yãmb wʋmame, yãmb fasmame n be ne yãmba yaa yãmb me rɩk n tog n taase neb ninsi yãmb me sẽn wa n na n kelg b yʋʋr yĩnga. Yãmb me na n dɩka vẽenemã n tog n pʋɩ ne neba tɩ b tõog n bãng tɩ lislaoongã dĩinã yaa Wẽnnaam diine. Lislaoongã dĩinã yẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnno, yẽ me la sahabsa la tabiuna la atba'u tabi'ina vũuna tɩ yaa yẽndame la sẽn boond tɩ wala wahabenda sɩ wahabendo yaa wa sẽn gomd vẽnega yaa yʋʋr sẽn dɩk n pʋd yaoolem. Fo sã n lɩka pʋgẽ wã, yẽ wo lislaoongã wo, sũnna wo, salafismã wo, welgr ka tol n bee baa yembre. Donc yaa rẽ n kete tɩ fo me sẽn wa n paam yõod ninga wa, fo na n dɩk n pʋɩ ne pagb la f kõmba la f mabiis sẽn yaa sɩlamba la f karen-bi-taase la zẽng sẽn pa rẽ fãa yaa ned wo ned sẽn wa n dat n tog n wã ne wala subsa la yel gĩnti la raba wẽnga wala salafismã zugu la lislaoongã zugu mundi. Fo me tõeme n tẽ n defãn Wẽnnaam dĩinã n paam sẽn yel-sõmdã pʋgẽ tɩ yaa bilf bilf bala tɩ vẽenemã kell n wilg lamba fãa gilli, inchallah. Tɩ b yeelame tɩ yãmb me taas bũmb ninga yãmb me sẽn wa n wʋmẽ n yi maam nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ baa tɩ yaa yẽ loogr poore. D na n pʋʋsame Wẽnnaam yemsã fãa gilli. D na n pʋʋsa opérateur économique rãmba, bãmb sẽn yɩ sababo sẽn yãlse n na n yãa tʋʋmda ne b arzɛka la b dũni yam tɩ Wẽnnaam sõng tɩ tʋʋmda zemse. Pʋʋsda fãa gilli poorẽ dãmb neb taoor dãmba. D na n leb n pʋʋsame kadalika wala karen-saam-dãmb kõbg toor-toor sẽn waka zem tɩ yaa sẽn dʋb teere wa zugu n kõ waazu rãmba, yaa sẽn kẽ b karen-dotẽ, yaa sãn dak n wa n kell n yãagd karen-saam-dãmba. D pʋʋsda y fãa gilli ne y tʋʋm toogo. D tʋmame yaa vẽenega kota Wẽnnaam tɩ Wẽna role la Wẽnnaam ya yaood sẽn yaa sõngo. Pʋʋsdame ned woo ned sẽn yaa acteur n be teere wa zug n na n sõg n tʋʋmda, yaa koomã wɛɛngẽ, yaa seglg wɛɛngẽ, yaa pʋʋsga wɛɛngẽ, yaa sɛɛs rãmbã wɛɛngẽ, yaa tãns rãmbã wɛɛngẽ n wa n yaa zẽng sẽn pa ne fãa yaa wa sécurité wa a national le la zẽng sẽn pa rẽnda yaa wala sécurité ning sẽn be nin-buiidã sʋka n sõgd neba. Tõnd maanda b doos fãa gilli wat sẽn pʋʋsde wala media wa, bãmb me yɩɩ sababo n yãls ne tʋʋmda a sɩngre n na n tog n tãaga baasgo tɩ sẽn be b ka nafa me sẽn be b yɩɩgme paam n lagma tõndo n vɩɩms yʋnda la wũntooda tõnd sẽn vɩɩmda yel ninga wa. N kɩtame tɩ d maanda doos n kõt fãa gilli y waame y rɩka tʋʋmda n gũbg fãa gilli. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kɩta yɩ bũmb ninga wʋsg fãa gill sẽn na n naf ne tɩ Wẽnnaam leb n gʋls yel-sõmd n kõ neb nins sẽn yɩ b sababa. Donc d pʋʋsdame ned wo ned sẽn wa kaane, Wẽnna lebsa laafɩ, Wẽnna kõ waoongã yel-sõmde. Aywa, d karen-saamba loogr poore tõnd paamda tʋʋmda ba yõkda. Bar kʋsgo na n deng n pʋsa Wẽnnaam barka ne Wẽnd sẽn deng n yols la kõ raara la kõ wakata tɩ tʋʋm kãngã na n paam daare n tõog n paam sɩngre ne tʋʋm bãmba tʋʋmã. Tõnd yãame tɩ n zĩnd b ka wã sãn leb n na n tʋ sak maan n keta pʋ-peelem ned fãa na kell n kẽ sakr pʋgẽ la bãngba tɩ ay Wẽnnaam tũudum ka be, a ka be yaamse, a ka be nonom, yaa Wẽnd yelle ned fãa. B yeelame tɩ Wẽnd yelle, a nabiyaamã yelle sallallahu alayhi wa sallam, nebã fãa sõm n tonga beene tɩ yẽ na sõng tɩ dũniyã vɩɩm yɩ laafɩ tɩ laasr vɩɩm lem wa tall yõod nedo. Alhaji Aruna Ouedraogo. Tɩ sãn ka naag lipa wa neb wʋsg pa tara kibare yaa alagi lipa la tõnd sẽn paamda tɩ b na n vẽneg b sũ-noogo ne tʋʋmda sẽn zĩnd kʋdg rasmã naasa t'a pʋʋsd mumã sũnite yãab nine b sẽn yã wã n wa n tɩ yɩɩda kʋdg rãmbã sẽn tõog rãnda wakat kãngã tɩ ne wakata ya kɛrenga tɩ b na n wẽdge n wilg nabiyaamã alayhi salatu wasalam ne Wẽnd yeele ad yaa bũmbo sẽn yaa sõma bɩ tɩ na taab n kelg tʋʋmda bã yõkdga alaji lipawo sẽn kõ tõndo émergence de l'islam.net zugu. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin, pʋʋsda Wẽnnaam barka, yel Wẽnnaam barka pʋʋsgo ne soaba sẽn maand segl sõngo ay tɩ d wa sɩɩd kodg séminaire a pagbo n sɩng le 28 décembre n wa tɩg n tãag 31 décembre rũnnã wã, tɩ Wẽnnaam yʋlg tɩ d wa naag n sɩɩde a pagbã n page. Donc tɩ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo tɩ d kell n pʋʋd Wẽnnaam bark ne sẽn yʋls tɩ tʋʋm kãngã tõog n yõgd kaane wã yaa kʋdg soolmẽ wã n yaa 12e édition, tɩ yaa wa da d ma biigã n da n goma Wẽnnaam bʋʋm tɩ Burkina Faso ka zĩisã fãa tɩ n kell n yõgd yõg rãnda ye la ka Wẽnnaam yʋlsame tɩ a tõog n yõgne a yõgd ka me zĩig la zĩig fãa na n paama yõod ninga sẽn zĩnd ka wã ba tɩ fãa ka tõog zĩnd kaane tɩ yõ yaa bark pʋʋsg n yi Wẽnnaam nengẽ tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka. Woto bala na n kell n profitame ne d ma biigã ala Yisa Wʋdraogo tɩ boond tɩ Yisa Mayafi. D mim tɩ bãmb yaa ressortissant rãmbã centre ouest ressortissant rãmbã président. Aywa, tɩ bãmb me bɩ taoorã yʋʋm ka tɛkã tɩ tãag rũnnã rõnna aye tɩ tʋʋm bãmba aywa a yõonegã lebga yol-yole n kõ ressortissant rãmbã n kõ tẽngã rãmba bãmb me nadg pãnga la b yalsgo tɩ bãmb me kell n profitdẽ tɩ d pʋʋs zãma fãa yilli ned woo ned fãa ninga nug tʋʋmdã pʋga a sõngr wɛɛngẽ a zɛk wɛɛngẽ a nenga fãa yilli tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ wã a Wẽnnaam sõng loogr poore bãanda doos n kõt fãa yilli kõ tɩ Wẽnnaam tẽ na lebs ned fãa gill laafɩ ned fãa yɛla to-to bɩ Wẽnnaam lek tʋʋmdã ninga tʋʋm mizaane kazalika d karsaambã yam weoogo. Aywa, bãmb yɩ bobo tẽngã biiga aywa n yaa tʋʋmdã coordonnateur a talla rôle bedrɛ yʋʋm dãmb ka tɛk n kelg tɩ tãag rõnna d maanda doos n kõt fãa yilli. Aywa, neb yalsgã la b nadg pãngã wẽnna rôl fãa tɩ seke. Bãmb loogr poore tõnd paamda tʋʋmda meng n yõgendba Alaji Ahmad yãmb weoogo bãmb la tʋʋmda yõgendb taoor dãmba nin-yende tɩ b na n vẽneg tõndo bãmb sẽn n dɩk rasmã naasa n na n yõgeneg tʋʋmda ya bõe n zĩnd be, ya bõe tʋʋma n zĩnd be, ya bõe n ka tõog n zĩnd beene. Tõnd paamda tʋʋmda taoor soaba Alaji Ahmad yãmb weoogo tɩ bãmb vẽneg tõndo tʋʋm nin sẽn tõog n tʋme rasmã n naasa pʋga. La mikame tɩ yaa tõnd séminaire sẽn yaa séminaire maan yʋʋm fãaga a 13 n soaba la rõnda wã 12e édition tɩ d wa sɩng tʋʋmda arba raare sẽn yaa décembre rã 14 n tɩ baa rũndo yaa décembre rã 41 la tʋʋmda zu-raoogã yaa salafisme, révélation de vérité et réfutation de mensonges. Yẽla zu-raoogã t'a tɩ yaa salafisme yaa bũmb n vẽneg tɩ sɩda la a rigd zĩri n zã. Aywa, la tʋʋmda sɩngrã raara ya mikame tɩ tʋʋmda paka ne waazo rãmb toor-toore tɩ yaa neba n deng n maan waazo ne yibeoogã a see yaa soore a see yaa ne Asan soore a see kem toore tɩ premier jour yaa waazo rãmba n maan tɩ kẽer kẽ classe rãmbã wã n wilg nebã bãngr toor-toore la formation me n naage dĩinã tʋʋmda yaa wẽnd tũudum la tʋʋm me sẽn tʋmd na n maneg ãdem-biigã vɩɩm ral tɩtame tɩ formation rãmb n naage formation yaa noos gʋʋlg formation tʋmame formation yaa safãn maanego formation tʋmame maan kõ pagba noosã gʋʋlg maaname kõ rapa dal wã fãa tʋma tʋʋmdã pʋgẽ rẽenem daara vẽog be wa yaa mikame tɩ wẽn wa toor-toora. Aywa, yaa wa tɩ yaa su-tɛm rãmba n tar tõkre ne tɛm bedra tɩ yaa vẽenem sẽn kõte na n wilgi salafismã yaa tol yẽ loogr poore. Aywa, mikame tɩ zĩim yãkdme maan log-toeembã bɛɛka log-toeembã meng maana formation n zĩnig nebã n wilg bãs toor-toore nebã n sõmba gũus b menga la b sõmba tʋg n zãab mensã to-to ne vẽenem log-toeembã me sẽn kõ yẽ fãa tʋma zaame. Bãmb loogr poore tõnd paamda wa log-toɛɛmbã sẽn zĩnd beene wã yaa rasem tãabo yaa bõe tʋʋmde ne bõe tʋʋmde la log-toɛɛmbã n yã wa séminaire pʋga. Bãmb paama wa paoos rãmbã wãna b le tõeg n maana wa examen rãmba sẽn ta wa bõe bãase la b tõog n dɩke n na n kõ wa kʋdg lislaambã sẽn zĩnd wa beene bɩ tɩ pĩneg log-toɛɛmbã n kelge tʋʋm nine sẽn zĩnde beene wã yaa Union de l'islam .net zugu. Ok, sante wã sẽn tʋm tʋʋm séminaire pʋgẽ wotone a sagsa yaa wʋsgo pipi. Tõnd gãnega sulli tɩ yẽnda yaa sẽn na n gese n yãk zɩɩmã n ges ɛse sɩkrã bãa pa tara soaba n paas beene équipe me zĩndi bãmb yaa b yãk zɩɩmã n gese est ce que bõe hépatite be n boond tɩ sõogrã bãagã est ce pa bee soab zɩɩme paasd beene rɩka tension rãmb me n na n gese est ce tension pa tar neda n paas ne n na n dɩke a soabã poa ne woglmã n ges tɩ sãn pa yõsga norma kɔa tɩ sẽn ninsaala woglmã ne zɩslmã sãn pa tũ taaba a tõe wa waa ne bãase bãa na yẽ sõa vẽesgo n paasd beene équipe n zĩndi tɩ ned sã wa tar wa laafɩ zu-loɛɛ sɩta zugu bãmb soo yẽ soabã gesgo n na n leb n wa tʋg n paase mikame tɩ b yãka zɩɩm n na n sõng bãad rãmbã. CTS waame kʋdg rãmb waame bãmb wa 29 raar n yãk zɩɩm n na n sõng bãad rãmbã n na n tao poste 60 ne zak. Deuxième jour n na n paas le 30 zɩɩmã yãkre dedug rãmb n wa bãmb wa n paama poste n ta poste koabg ne zak. Poste rãmbã na n taaba yikda bãmb koabg la 60 la a wɛ wala la sẽn wa n kɩta tek wotome. Bon, nebã yẽ ra ket n yaa prɛ n na n kõ la mikame tɩ centre de transfusion sanguine rãmb sẽn wa wã bãmb pa sogd teeda tɩ pid sẽn sek tʋʋmde yaa yẽ wa n kɩt tɩ keoos sãn pa rẽ nebã ra tolg mobilisame n na n kõ zɩɩmã sõma. Effectivement, ma bi-pɔgsã zĩng laafɩ tʋʋmdmẽ zĩnd beene tõnd sẽn sõt tʋʋm nins sẽn loogã rẽnda me yõgna bãmb nengẽ la sẽn wa n leb n tʋg n welg toor beene sẽn boond tɩ dépistage de lésions précancéreuses du col de l'utérus. Yẽnda me zĩndame zaam n daara sẽn yaa arzũma hôpital kasengẽ wã tɩ bãmb me maan dépistage. Dépistage sẽn na n maana mikame tɩ ne 65 la bãmb me tõog n maan dépistage. Ok, tõnd ne sɩd kotba sugr wʋsgo tɩ bala d sã n yet tɩ d rata zɩɩm n sõng bãad rãmba tɩ neb pot b meng volontaire n na wa kõ tɩ koeegr zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ tõnd kotba yaafa la d leb n kote neb nins sẽn get b tʋʋm kãng yellã tɩ poorẽ bɩ b modg tɩ neb ra wa yã sẽn dat n kõ zɩɩmã tɩ tʋʋmã tɩ d pa pid ye. Bãmb loogr poore tõnd kell n paamda wa neb ninsba sẽn gĩnd beene n dɩk wa noosa formation rasmã naasa yaa bõe formation la bãmb sẽn dɩke n na n kõ wa d me biise sẽn wa beene n wa paam wa formation n tũudi wa noosa kote bɩ tɩ na taaba n kelgba Énergie de l'islam zugu b sẽn dɩke formation wã n taasd me biise sita zugu rasmã naasa kʋdg soolem wã yaa bõe formation la b rɩk n taasd me bisa bɩ tɩ na taab n kelgba Énergie de l'islam .net zugu. Sabab ning sẽn wa ne tõnd kaane wã, bon, yaa séminaire b organise kʋdgo tɩ b yak b yam yeel tɩ b ratame tɩ rʋla yʋʋmda tɩ b na n naaga noosã goolgo séminaire formation rãmbã pʋgẽ na yell sõngdmã bɩ-taasa tɩ wʋsg sẽn da pa paam vẽnegr wala noosã goolgã pʋgẽ paam sõngr yẽ n taas tõnd kaane koɛɛ tõnd sẽn wa ne zãmsg ning wa zãms neba comme wakat wʋsgo neba sɩngda noosã goolgo ka tara yɛla soɛɛ fãa kɛp ye. Tõnd dɩka zãmsg wala sẽn wilgd neba wala noos roog sẽn met neng ninga wala noos roog sẽn zãad neng ninga wala teed ning sẽn sõm n ning noos roog pʋgẽ yẽ la tõnd tall n wilg neba zaam wã rũnnã wã tõnd sẽn wa n taa sɩnga yaa wala noos gɛl sẽn zãad neng ninga wã tʋg zãad noogã sẽn na wa lebg gelle wakat ninga wã tʋg n tãag nu-bil sẽn na n zã neng ninga wã yẽnda la tõnd dɩk n taas zãmbã rũndã naam tõnd yã pʋgẽ sã n sɩda tõnd gesa menga tɩ b séminaire rãmbã sẽn da sɩnga wʋsg menga b sã n da pĩnd n kẽes yã wã tʋʋmdã wã menga sã n sɩda mikdame tɩ a nafa naan n yɩɩgẽ la wotone tõnd gɩtame tɩ yik-kãngã yẽ bũmb faa ka n yaa ka yik pĩnd ye sã n pa rẽnda yẽ b sɩnga n sa wa wẽnd sã n sake n tẽedame t'a na n wʋma biisi inchallah. Sabab ning wa ne tõnd ka wa yaa séminaire kãseng ning b sẽn yõgna kʋdg kaane wã la b le yãk yam na n zãms neba wala noos goolgo séminaire pʋga. Donc tõnd me zẽkat karga n na n wa wilg neba. Noosã goolg yaa sɩda la ra lame tɩ b ges tɩ noosã goolg yɩ sababu n kẽes arzɛka, parce que yẽ meng la sẽn yãt séminaire sẽn organise yaa arzɛka. Donc neb nins sẽn na n zãms b goolgã meng tẽ wa yɩ sababu lebgã n dɩk arzɛk bedre n yãa tʋʋmda. Ok, goamã zuraado nana nanda ya bãng tɩ noosã goolg yɩ rɛɛme. Bãmb sẽn zãmsd woto wa yaa sẽn na n tɩg n goole t'a kẽes arzɛka. Donc yaa entreprise la nika fãa sẽn datã n paka yẽ yaa a rẽenem yiib soaba. Tõnd le wilg bãmb tɩ nika fãa tõog n paam projet, idée sẽn yaa claire goolgã pʋga, parce que tõnd yãam tɩ neb wʋsg zoet n basda goolga yaa b sẽn min dat n maana fãa wã rat n goola no-bɛda no-bi gɛla. Donc wat n yãgmame. Donc tõnd sõngbame na yɩ tɩ nika fãa tõog n paam idée claire pʋga le paasd wala arzɛka zãab wɛɛngẽ. Tõnd paamda wa neb ninsba, karen-saamdãmb ninsba la limam-dãmb ninsb sẽn wa n particip tʋʋmda wa rasma a naasa ya bõe yõodo la bãmb paam beene ya bõe n ka zems ne tʋʋmda be tɩ na taab n kelgba émergence de l'islam.net zugu. Alhamdulillah, bismillahi rahmani rahim. Pẽgda Wẽnde wẽ pẽka poore pʋʋsa salla nabiyama sallallahu alaihi wasallam la zak rãmba la sahabse la ned wo neda sẽn na n pʋgb sorã n tɩg n tãag dĩnã rolb raare. Woto ne sɩd yaa formation la tõnd ware tɩ yaa limamba formation la la n dãan dãmbã leb n paas neb a taaba. Tõnd me wa ya wala limamba wɛɛng tõnd wa yõod tõnd paama yõod wʋsgo tõnd sẽn na n zã poorẽ dãmbã to-to la b wilg tõndo wala tõnd sẽn sõm n tall zʋgd ninsba n maan la tõnd me limoongã a rʋt rãmba tõnd sẽn sõm n talle tõog n paam tɩ limoongã yɩ sõma yẽnda la b kõ tõndo. Tõnd na fo wa ka tẽ n bile bõn pa tẽ fãa yetɩ na n goma ne ka na n rɩka wakat wʋsg kɔa a fãa yɩ nafa bala ba dĩinã tʋʋm woto sẽn be ning ning bala sã yaa tʋʋmdã sã n wẽ ning tɩ tʋʋmdã bala a sẽn wa n be hal hal ne fãa nafa be be lame la nafa sẽn tʋg n yɩɩd bala vẽnegr buud wʋsg wʋsgo fãa kelgame ad wa bũmb ning yĩnge yɩ sõma ket n kota d soaba ba t'a kell tɩ sõngd yãagdo ne sẽn ket n wat n bat woto. Alhamdulillah rabbil alamin. Tõnd sɩ yaa madrasa karen-namsɛ tɩ d bɩ pʋgẽ dãmbdẽ la d pʋʋsd Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam tũ tʋʋm kãngã n kõ tõnd tɩ yaa kõamba me na yik n yɩ neb sẽn yaa sõma dĩinã wɛɛngẽ b dũni vɩɩm wɛɛngẽ tɩ ãdem-biig me yõod ya woto bala yaa bãng Wẽnd n tũ. Alhamdulillah rabbil alamin. Zĩ-kãngã yaa tõnd na n le pʋʋsa Wẽnnaam barka la d pʋʋs tao dẽmba barka tɩ séminaire rasmã a tãabã tõnd sẽn zĩnda pʋgẽ wã walla d pʋʋsa Wẽnnaam barka bala d paama khibra namba sã yetɩ khibra ye wala bõndo yam zulumsi la kõamba me leb n wĩng nana nana yaa d wa n paama bãn-kãnga tõnd me rẽ la d yãgd n kʋʋs n bala na n tɩ sogle n kõ gẽeg kõamba rasmã pʋgẽ n dɩk bãn-kãngã n taasba ne Wẽnnaam sõngra inchallah. Alhamdulillah. Bon, tõnd sẽn yã n da tẽ tɩ b sã n maan woto yɩ tɩ sõma yaa tõnd formation wã wɛɛngẽ wã tõnd na n mikame tɩ baa wa zũnã n maanda daa ninga micro namba bugrã kẽeda salla pʋgẽ sã tɩ karen-saambã mi wã yãk n yals sɩ tɩ tõnd boomd goama ye tõnd rat sẽn wate Wẽnnaam sã n yols n kõdo bʋb ra yãk n zĩig khaasa n kẽes karen-namsã be tɩ karen-namsã pʋr n pa tar bõndo yell ning n be ka wa kɩbare ne yɩla paam n tall ihtimam wʋsgo ne formation wã tɩ bara formation yaa zu-lɛɛg meng hakɩɩka wala. D kɩbɛɛd sẽn da paam dũnda n na n dɩk n taas yãmba yaa tɩ ya wotone ya tʋʋmde sẽn zĩnd wa séminaire pʋga kʋdg soolmẽ wã t'a sɩngã wa le 28 décembre n na n tɩ tãage décembre kiugu n kõ tɩ rasem 63 yʋʋm 2023 raare la tʋʋmda pag ya kɩbɛ ninsb tõnd me sẽn zĩnd beene n paame n na n dɩke n pʋɩ ne émergence de l'islam gɛtba la b kelgdba tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le kõdo sẽn wat yʋʋmde a ne laafɩ la d kot Wẽnnaam n kõ tɩ d ba yira tɩ Wẽnnaam gãnegd ba yire laafɩ tɩ d sã n gese Rwanda yaa tɩ ya bul-kẽemde solmẽ wã n tõoge n maan wa séminaire tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũdo n taase sẽn wat ne laafɩ tɩ Wẽnnaam sãn gũd n taase d tagsdame tɩ laafɩ sãn bɛɛ Burkina Faso we visa fãa kɛb gilli d na n lagma taaba n le paam Wẽnd n yeele nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yeele la d n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kẽes laafɩ d zaman dãmbã fãa kɛb gilli la d le kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le gũdo n taase sẽn wata ne laafɩ rag n yaa kʋdgo d sẽn paamde séminaire information rãmba d sẽn yẽn sẽn taas yãmba ne émergence de l'islam zugu d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le gũdo n kõdo n wat ne laafɩ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rag n yaa lislaoongã kɩbɛ ne yãmb sẽn dag n paam na n kelgdẽ ne émergence de l'islam.net. حي على الفلاح.